Horas amanginang pajupang hita muse di channel YouTube namion marhita kapikiran nami na mungkin boy mangurupi hita. Pamorahok kita di pangradiota di jamita na nang sipatol hasota di partangyangan songoni di parmingguon si ganu minggu. Di video namanginang nang patol hason nami tu hita pikiran nami ima taringot tu jamita di partangyangan. Nagabi epistel tu hari Minggu tanggal 10 Mei 2026 di Minggu Rogate. Turpuk epistel jamita di partangyangan ima na tersurat di buku Job bindu tolu puluh tolu ayat 26 sahat ro di ayat 30. Dung takas amanginang hujahami turpuhi oma di pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita. Na perjulu buku Job paingotok kita jalan gabe sadalas ni roha di hita ima na di parrohahon debatado hape pardalanan ningolu jolma manusia na tinopana dilihat portibion. Alai dang holan debata nama parrohahon pardalanan ni jolmai toh do nang sibolis maparrohahon pardalanan ni ganup jolma manusia na ditopani debata di portibion. Songon si Job natakas di parrohahon debata pardalanan ningoluna. Alai tong do dohot di parrohahon sibolisi pardalanan ningoluna. Sadalas ni roha dihita na paingotok kita di parrohahon debatado pardalanan ni ganup jolma manusia na tinopana. Paingotok kita bahwa kita tidak pernah berjalan sendiri tanpa pengawasan Tuhan. Bahwa kita tidak pernah menjalani hidup sendiri ataupun terasing di dunia ini tanpa pengawasan Tuhan. Dan juga dalam perjalanan kita itu, ketika Tuhan mengawasi perjalanan kita, juga di sisi yang lain ada juga iblis yang mengamati perjalanan kehidupan kita. Jadi lasdor hatta molo di paihutihut debatado perdalanan ningoluta jala di parrohahon. Alai paingotok kita banguse manat hita. Dina di parrohahon debata perdalanan ningoluta tong do di parrohahon najahati di parrohahon sibolisi perdalanan ningoluta. Ima sada persiajaran na arga naing ingotota ganup tajaha buku nisi Ayub manang si Job. Napa ingotok kita tu dia pehita mangalaka di sido debatan nama parrohau kita ahape na taula alai do hagogoon ni portibion sibolis laho manigai tong nang akka ulauta alanido diturpuk taupe idauta do dua songon tarik menarik rupani manang napaingoton si Job marhite donganna hira dua suara adong ma hira napaingoton imana dalam artian kemudian menyalahkan, tetapi ada juga yang mengingatkan dia untuk kemudian melihat kebaikan Tuhan. Tarsongot turpuk tarupani sada sian dongan ni si Job ima si Elihu nak pe imana nauposo alai imana pasahaton poda napaingoton si Job taringot tu huaso ni debata dohot keterbatasan ni jolma. Manusia terbatas tetapi Tuhan tidaklah terbatas. Sebab itu segala pekerjaan Tuhan dilakukannya untuk mendatangkan kebaikan. Tunadeng gando di patupa debata saluhut namasa dingolu ni jolma. Jala di turpuk tahun idaut tama di pikiran nami na paduahon sada pandohan na matsayarga. Jala na matsay maol nguluhonota si saunarion ima pandohan ni si Elihu tu si Ayub tu si Job sip maho diam. Kita di zaman sekarang ini mungkin saja
terlalu banyak berbicara, terlalu banyak mengungkapkan segala sesuatu, mengatakan segala sesuatu kepada orang lain atau kepada sesama, kepada teman. Juga mungkin kita terlalu banyak berdoa yang hanya meminta berbicara tanpa pernah diam mendengar apa yang Tuhan inginkan. Jadi sada nasihat kehidupan na macaerga poda dingolu na pinasahat ni si Elihu ternyata sangat penting bagi kita untuk lebih banyak diam dan mendengar daripada berbicara. Lebih banyak diam daripada mengeluhkan segala sesuatu. Karena dengan keluhan yang panjang pun barangkali juga tidak akan memberikan satu solusi yang berarti bagi hidup kita. Tetapi dengan diam mungkin kita akan menemukan satu ketenangan. Dan satu hal yang baik juga, ternyata berdoa bukan sekedar berbicara, memohon, meminta, tetapi tunduk diam mendengar kehendak Tuhan, mendengarkan apa yang Tuhan inginkan juga adalah satu bentuk berdoa yang sangat baik. Marhite turpukton pasoma ungut-ungut mi. Memang matsegodang do nama bain marungut-ungut kita di ngulu, aka si taonon aka hamaulon di ngulu. Tidak bisa kita jamin bahwa seseorang tidak akan menghadapi persoalan. Bahkan mereka yang dekat pada Tuhan pun seperti Ayub akan diizinkan Tuhan menghadapi persoalan. Alai dakso debata dalam artian dang diparrohahon rupani. Diparrohahon do aka parukilon perdalanan ningulu naganup na porsea tuibana. Jala didongani do asa manupak tu nadenggan. Jala mulut tapadomu tu minggu rogate turpukton dipaingot tita nunga somal hita martangiang mangido tu debata memang didok do ikom mangido do hita. Nalai sada koreksi na perlu si ingotot jo di dunia yang berisik dan sibuk saat ini mungkin perlu diam. So manangihon ahado lomoni roham diaw ali Tuhan, ahado na dipangido hosian awali Tuhan, ahado sakapmu dingoluku. Jadi gumodang mahita martangiang di bagasan penyerahan diri yang sungguh-sungguh jala pangauhon di dirita dang au mangaturhon ale lomo ni rohani debatama na saut nunga diajari Tuhan Yesus Kristus hita di Getsemane laho mandok songoni lomo ni rohamma na saut alai say jot do ego tapak sahon rupani nang godang pangilooku omma tuson alai dang tatangihon hata ni debata hurak kita mambigi, hurak kita sensitif apa yang Tuhan inginkan. Jadi metode berdoa selama ini tidaklah salah, tetapi sesuatu yang menyegarkan kita walau tidak baru dari apa yang disampaikan oleh Elihu na pasat ni mana tu si Job dengan ma hohom hita. Jala di dokdo Jahoba do marporang humopo pamu asal ma hohom hamu. Ini yang sulit kita sekarang. Karena ketika ada persoalan kita ingin langsung menanggapi. Ketika ada sesuatu kita ingin langsung mengatakan, berkomentar dan lain-lain. Sangat kurang untuk mendengarkan, memperhatikan bagaimana selanjutnya dan bagaimana yang Tuhan inginkan. Jadi mulut tapadongu tu minggu rogate bulusma toktong hita martangiang di bagasan pamelian ni diri namandok lomo ni roham manasaut ali Tuhan tunggodak pelomo ni rohakku hupahohom ma hutangi homma makuling maho ali Tuhan ahado naneng sulahonokku tingulu sigano pari. Ima di pikiran nami amanginang anggiat boy mangurupi hita.